sech an e Mënsch verléift, deem ass et onméiglech, den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet. Well fir mech schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net ze erwänen, wann hie Gott bis gär huet. De geeschtege Mënsch fënnt do näischt fri, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá. In the highest prayer men pray only for the love of God, not because they fear him or hell, or hope for bounty or heaven. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. Wie sech an e Mënsch verléift, deem ass et onméiglech, den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet. Well fir mech schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net ze erwänen, wann hie Gott bis gär huet. De geeschtege Mënsch fënnt do näischt fri, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá. In the highest prayer men pray only for the love of God, not because they fear him or hell, or hope for bounty or heaven. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him.